Pacifique Ninahazwe, turongeye turabakiriye kandi mu kiganiro c'uno munsi. Ikibazo ca mbere, mu mategeko yose abiri, yaba itegeko ry'umuhisi Perezida Pierre Nkurunziza, yaba n'itegeko rishasha rya Perezida Ndayishimiye, hari amajambo tuguma tubona aguma agaruka cane cane, amajambo avuga ku mboneza, gukunda igihugu. Ayo majambo yose aguma agaruka, aguma agena mu mabanga umuhisi Perezida Nkurunziza y'imboneza yamaho mu kuzirikana no mu gukunda igihugu. Rero ko tubona umengo aya mategeko abiri arafise ivyo ahurirako, mbega ku bwanyu niyihe mpamvu yatumye Perezida Ndayishimiye yifuza kunagura itegeko rishasha ryari ryasinywe no muhisi Perezida Nkurunziza? Mbega ni hehe hari itandukaniro muri aya mategeko abiri? Woshobora kudufasha? Murakoze cane. Murakoze cyane kuri kano kabazo ka mbere mumbajije. Akabazo hanini gahagaze ku itandukaniro riri hagati y'itegeko Perezida Pierre Nkurunziza yashizeko umukono muri Ntwarante mu 2020, itegeko ryagena uwo bita mu gifaransa guide suprême du patriotisme. Sinzi ko mu kirundi turonka ingene umuntu abishira neza mu rurimi rw'iwacu. Umuntu yoshobora kuvuga ko ari imboneza y'ikirenga ijejwe ivyo gukunda igihugu, ariko bafise uko bagiye bavyita, mugabo nibaza ko ata majambo ahuye neza nuko bivuze mu gifaransa. Mu gifaransa niho vyumvikana gose ico bamwise. Ico gihe rero Perezida Nkurunziza yashize kuri iryo tegeko ryari riherutse gutorwa n'inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka, ryagena uwo bita guide suprême du patriotisme, akaba atari uwundi, akaba yari Petero Nkurunziza wenyene ubwiwe. Iryo tegeko mu gihe ryaryo ryarateye impari zikomeye. Muribuka impari zabereye mu nama nshingamateka nyene, aho uwo novuga yabaye ngira umuvugizi mu majambo meza cane y'abatari bemera iryo tegeko, yabaye umushingamateka Fabiano Bankijanino. Mbere vyahavuye binamukwegera muri kino gihe ari mu munyororo kubera amajambo yavuze ico gihe. Ariko ayo majambo yavuze yari amajambo twese twari twiyumvamwo, abantu bose batemera ivyo Petero Nkurunziza yariko ariha. Ryari ijambo ryiza cyane, aho yagize ati: "Ntitwumva ingene umuntu nk'uyu mushobora kumwandika ko nk'ibi muriko muravuga ngo mumuhe iteka nk'iri, turavye uko imyaka 15 yarongoye igihugu yagenze." Yarabisiguye neza ati: "Umuntu mu kiringo ciwe twumvise, twabonye abantu bacibwa amazosi. Umuntu we nyene mu kanwa kiwe yivugiye ko hariho igice c'abarundi kizohera nk'ifu y'imijira. Umuntu yakweze kwindira n'indiri z'abarundi bahinduka impunzi. Umuntu yatumye ku ntwaro yiwe ubutunzi bw'igihugu bwasubiye inyuma ku rugero rutagira uko rungana. Umuntu yatashobora gusohoka igihugu ku buryo n'igihe igihugu cyari mu magorwa atagiye kugitabariza mu makungu ngo anarondera abagenzi b'Uburundi bari gufasha ko igihugu gikira." Yaratondetse rero ivyo bintu vyose, ingene agateka kazina muntu kahungabanye ku rugero rudasanzwe. Wahagira ati: "Umukuru w'igihugu atwaye gutyo ntakwiye kuba icitegererezo c'abandi bakunda igihugu canke bohava bazotwara igihugu mu nyuma." Ariko iryo tegeko ryaratowe, hanyuma Perezida Nkurunziza ararishyirako igikumu muri Ntwarante mu 2020. Akabazo kanyu kambaza itandukaniro y'iryo tegeko n'itegeko Perezida Ndayishimiye nawe yashyize ko umukono itariki 4 Ruheshi z'uyu mwaka turimwo mu 2021, ni ukuvuga umwaka umwe n'amezi 3 inyuma y'itegeko Perezida Nkurunziza yari yashyize ko umukono. Narakurikiye mu nama nshingamateka ingene umushikiranganji w'ubutungane yagiye gusigura iri tegeko y'impinyanyuro nshasha bari bakoze. Naho banavyise impinyanyuro, ku bwanje mbona ko itegeko ry'ubu ari rishasha, atari rya rindi rya mbere, ni amategeko abiri atandukanye. Insiguro yatanze yavuze ati: itegeko rya mbere ryavuga ko umunsi mukuru wo gukunda igihugu, wo gukundisha igihugu, Journée nationale du patriotisme, ko uwo munsi mukuru wateza kuba urongowe n'iyo mboneza y'ikirenga. Bamwe bavuga ati imboneza yamaho, abandi ati imboneza y'ikirenga, ko ariyo yorongoye ivyo birori. Ati rero ko uwo muntu atakiriho. Ivyo birori bizorongorwa n'umukuru w'igihugu. Iyo ni impinyanyuro ikomeye cyane, mu kanya cangaruka ko kubwanje mu nsiguro yayo. Ikindi ca kabiri yavuga ati twibaza ko n'umunsi wavugwa ko wobera ko uwo munsi mukuru wo gukundisha igihugu ko woca uhinduka, mbere akavuga ko boca bawujanisha n'umunsi Perezida Nkurunziza yapfiriye ko itariki 8 z'ukwa gatandatu, ko ari wo wohinduka umunsi wo gukundisha igihugu. Bamwe bakumva ko umengo ni umunsi wo kwibuka uwo mukuru w'igihugu nyene yapfuye ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2020. Ivyo nivyo vyavuzwe cyane, ariko hariho n'ibindi bikomeye vyahindutse. Usomye ayo mategeko abiri, hari nk'ibijyanye n'ibikorwa vy'uwo bita guide suprême du patriotisme, ya mboneza y'ikirenga ijejwe byo gukundisha igihugu. Hariho ivyo ajejwe vyaboneka. Hariho kurongora uwo munsi mukuru wo gukundisha igihugu, Journée nationale du patriotisme. Hariho kandi ko ategerezwa guhanuzwa ku bibazo bihambaye bijanye n'ubumwe bw'Abarundi, ibijyanye no gukingira ubwigenge bw'igihugu n'ibindi. Urumva ko iyo mboneza yari ifise akazi, ariko mu itegeko rije ubu, iryo tegeko ntirivuga ivyo imboneza ijejwe. Aho niho mbona hari ibintu, ivyo bintu ngenda ndavuga bivuzemwo byahindutse, niho mbona umuntu yoshimikirako. Ubwa mbere bwo, iri tegeko rikijaho ryari itegeko novuga ko ryasa n'iridahuye n'ibwirizwa shingiro, naho bitavuzwe cyane muri ico gihe. Kanatsinda ngira nta n'abari bagisigaye mu gihugu bashobora kubishimika ko rwose. Urwego narwo rujejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro turaruzi uko rumeze mu Burundi. Ivyo barubwiye nivyo rukora, nta kindi. Igituma je mvuga ko iri tegeko uko ryari ryanditse ubwa mbere ritandukanye n'ibwirizwa shingiro ni gute? Ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi rirashyiraho inzego zirongoye igihugu. Izo nzego bwa mbere bwo nka zose zari zavuye mu masezerano ya Arusha, ariko ibwirizwa ryo mu 2018 ryaratandukanye n'amasezerano ya Arusha mu bice bitari bike. Naho biri uko, riguma ari ibwirizwa shingiro mu gihe ririko rirakoreshwa, rikaba rivuga inzego z'Uburundi zarizo. Muri izo nzego hariho inzego no kwita shingwantwaro, exécutif, hakabaho inzego zishyiraho amategeko, législatif, hakabaho inzego zijejwe ivy'ubutungane, le pouvoir judiciaire, hakabaho n'izindi nzego usanga nk'inzego zihanura leta, zicunga ibintu bimwe bimwe vyo mu gihugu uko bimeze, nk'urwego rwa ombudsman, umuhuza w'Abarundi. Hariho n'izindi nama zijejwe guhanura, les conseils nationaux zitandukanye. Ibwirizwa shingiro ntiryigeze ritegekanya urwego rwitwa guide suprême du patriotisme, bisigura ko iryo tegeko ryo nyene rizanye urwego rutandukanye n'ibwirizwa shingiro. Ikigira kabiri, urwo rwego ahandi hantu rukomereye ni uko ari urwego ruza mu bihe bimwe bimwe rusumba urwego rw'umukuru w'igihugu. Ivyo umuntu yobisigura gute? Aho ubonera ko urwo rwego rwasumba urw'umukuru w'igihugu ni uko ibihe imboneza, iyo mboneza y'ikirenga canke yamaho bavuga, igihe ibintu iza gukora, rimwe na rimwe iyo mboneza ibirongora kandi ari ibintu ubundi urwego rukuru mu gihugu rurongora ibihe bikomeye by'igihugu yateza kuba umukuru w'igihugu. Bavuga ko muri iryo tegeko habaho umunsi mukuru wo gukundisha igihugu, la Journée nationale du patriotisme, ko uwo munsi mukuru uba mu kwezi kw'indwi. Mu kwezi kw'indwi dusanzwe tuzi ko itariki 1 y'ukwezi kw'indwi duhimbaza ukwikukira ku Burundi. Ibirori vya mbere bihambaye vy'igihugu biba itariki 1 y'ukwezi kw'indwi. Ivyo birori bikaba birongowe n'umukuru w'igihugu wenyene, niwo mwanya avuga ijambo rikomeye cyane mu gihugu, ni ukuvuga itariki 1 y'ukwezi kw'indwi. Ariko muri uko kwezi nyene kw'indwi haca hategekanywa ibindi birori vyo gukunda igihugu navyo. Ivyo birori ni ukuvuga ko Kumbure ntawo kwibaza ko byari kuba itariki imwe y'ukwindwi, ariko naho nyene ntacari kubibuza. Kumbure bakavuga bati bahejeje ibirori bijanye no kwikukira, uwo munsi nyene harakurikira ibindi birori bijanye no gukundisha igihugu biza inyuma. Bashimye naho ko bitoba ku munsi umwe, no kuvuga ayandi matariki yose yo mu kwindwi yategereza kuza inyuma y'umunsi mukuru uhambaye w'igihugu. Hanyuma umwe yitwa imboneza y'ikirenga akaba ari we aca avuga ijambo riza inyuma y'ijambo ry'umukuru w'igihugu, kuko bavuga ko ivyo birori vyaba birongowe n'iyo mboneza. Umukuru w'igihugu we nyene nta jambo mu bisanzwe hafise uwo munsi. Ijambo Abarundi bose bari kumviriza ryaba ijambo ry'imboneza y'ikirenga. Aha hantu sinzi ko abantu bariko barumva ibintu bihanyegeje. Ni ukuvuga ko umukuru w'igihugu yavuze rya jambo ryiwe rihambaye cyane mu mwaka ryo ku munsi twibuka ukwikukira, imboneza nayo, iyo mboneza y'ikirenga yaciza inyuma yiwe, akaba ariyo ivuga irindi jambo rihambaye cyane rijejwe gukundisha igihugu. Ntihavuzwe ibyo avugamwo, ntawuzi ibyo yashobora kuvuga ko n'ibyo atashobora kuvuga ko. Kumbure yashobora kuvuguruza umukuru w'igihugu mu byo yavuze itariki imwe y'ukwindwi, kumbure yashobora gutanga izindi ntumbero mu gihugu. Ntibavuga ivyo bintu imboneza izovuga ivyo ari byo. Ico bikoze, yovuze inyuma y'umukuru w'igihugu, kandi umukuru w'igihugu nta bubasha yari afise bwo kuvuga uwo munsi. Ico ni ica mbere. Ikindi gikira kabiri ni uko bivuzwe ko imboneza ihanuzwa ku bibazo bihambaye cyane by'ubuzima bw'igihugu, na cyane cyane ibijyanye n'ibyo kunywanisha Abarundi, ibibazo bijyanye no gukingira ukwigenga k'Uburundi n'ibindi bibazo bihambaye. Bisigura ko umukuru w'igihugu ntibivuzwe. Iryo tegeko hariho ahantu ridaheza ngo ritomore. Mbega umukuru w'igihugu afashe ingingo zihambaye cyane muri ibyo bisata atabanje kubaza iyo mboneza, vyogenze gute? Ivyo ntitubizi. Mbega hoho kumubaza bigarukira he? Kumubaza nuko we nyene ari we yemera izo ngingo zigiye gufatwa, canke yotanze icyumviro gusa, umukuru w'igihugu agahitamwo ivyo agomvye? Hano hantu hashobora kuvyara izindi njyane zikomeye hagati y'umukuru w'igihugu n'iyo mboneza y'ikirenga. Rero aho nahereye navuga nti ni itegeko rihonyora ibwirizwa shingiro, kubera ko ryakizeho urwego rusa n'urugiye kurengera urwego rw'umukuru w'igihugu, ubundi ariwe yaboneka ahagarira igihugu mu myanya yose. Iki cyari ikintu gihambaye, ku buryo abantu benshi baravye iryo tegeko babona ko Perezida Nkurunziza ariko ategura ingene azoguma arongoye igihugu ariko atitwa umukuru w'igihugu, ari hejuru y'izindi nzego zose zari zihari. Bikaboneka ko rino tegeko ryari rije nk'irije kuboha umukuru w'igihugu azoba ahari, bikongera kandi narijya uravye n'inzego ingene zaciye zubakwa, hariho ibintu byinshi ubona bitumvikana, nk'ingene abategetsi bagiye baragenwa. Perezida Ndayishimiye yagiye aravuga ati aha ni nkurikiza ivyo Nkurunziza yabwiye abo yambwiye ko ngira umushikiranganji wa mbere, niwe ngira umushikiranganji wa mbere. Twaramukoze ko ikiganiro c'ingene yazanye umukeba wiwe, ingene uwuzorongora umugambwe ugasanga niwe yamubwiye ati naka niwe uzoshiraho arongora umugambwe, kandi uwo yashizeho benshi bakabizi ko uyo muntu ari umuntu wa Nkurunziza nyene. Akaba yamubwiye ati uwuzorongoye inama nshingamateka ni naka, uwuzorongoye inama nkenguzamateka ntituzi ko uyubahirijwe nk'uko vyoba vyari vyaravuzwe, ariko uwahagiye nawe n'umugenzi mpfapfe wa Nkurunziza, ari nawe yari ajejwe amatungo y'umuhisi Nkurunziza, bari basangiye vyinshi mu bijanye n'amatungo. Ukabona ko umukuru w'igihugu yoje akikujwe n'abandi bantu baboneka nk'abantu ba Nkurunziza wenyene. Aha rero bikaboneka, umuntu akibaza ingene ubwo butegetsi bwogenze. Umuntu aravye ivyagiye biraba mu bihugu bimwe bimwe vya Afurika, aho abakuru b'ibihugu bari bamaze igihe kinini, bamwe bamwe bemeye kuva ku butegetsi bakabuha abandi muri iyi myaka iheze, umuntu akaca araba ivyakurikiye mu gihugu ca Angola, Perezida Eduardo dos Santos igihe avuye ku butegetsi akabusigira umukuru w'igihugu ahari muri kino gihe. Ukaraba mu gihugu ca Mauritania, aho Mohamed Abdelaziz vuba aviriye ku butegetsi, uwo yahasize, uko imigenderanire yabo iriko iragenda. Ukaraba muri Republika Demokarasi Iharanira Demokarasi ya Kongo, Aho Joseph Kabila yemeye kuvaho, ukaraba uwamusubiriye, imigenderanire yabo ingene yahavuye igenda, vyaboneka ko umukuru w'igihugu twari dufise ico gihe, Perezida Nkurunziza, yasa n'uwikingiye kugira ngo uwumusubiriye kumbure ntazamugire nk'uko abo bandi bagiye baragira abo basubiriye, kandi bakijaho wamengo ni abana babo, wamengo ntibasoma mbike, wamengo bagiranye amasezerano akomeye ko uwahavuye azogumana ijambo, azoguma ari ikintu gihambaye. Twibutse ko Perezida Nkurunziza ku mugambwe uri ku butegetsi ho yarakiri naho nyene yitwa imboneza yamaho muri uwo mugambwe, akongera akaba n'umukuru w'urwego rw'inararibonye. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ubwo yokwihanganiye kuba umukuru w'igihugu umenga ni umwana, umwuzukuru nk'uko we yiyita, ubutonde yari sekuru. Ubwo vyokoroshe kumenga ivyo ntibikunda koroha mu bihugu ko umukuru w'igihugu bamugenderako gutyo, hakaba hariho umurusha ijambo mu gihugu arongoye. Itegeko Evariste Ndayishimiye yashizeko umukono ubu riratandukanye rero n'iryo tegeko rya mbere, naho uwo mengo rihinduye utuntu dutoyi. Ni biki bihindutse ataho bihuriye n'ivya mbere? Ica mbere, imboneza ni umuntu muzima, ni umuntu afise amabanga. Aho ni mu itegeko ryasinywe na Perezida Nkurunziza. Imboneza, iyo mboneza y'ikirenga ni imboneza n'umuntu muzima ahawe amabanga azokora mu gihugu. Mu itegeko ryo kwa Evariste Ndayishimiye, imboneza ni umuntu yapfuye kandi ata mabanga namwe bamuhaye. Ayo mategeko aratandukanye gose, ntaco ayo mategeko abiri agipfana, nta nico agihuriyeko n'ugushaka kwa kuwakoze itegeko rya mbere. Icya kabiri, ububasha bw'imboneza yamaho, iyo mboneza y'ikirenga, bwari mu itegeko ryo kwa Perezida Nkurunziza. Ubwo bubasha bwahawe umukuru w'igihugu mu itegeko ryo kwa Evariste Ndayishimiye. Mu yandi majambo, Evariste Ndayishimiye akoresheje iri tegeko yakoze ubu, yisubije ububasha yari yaratswe n'itegeko ryo kwa Nkurunziza. Abantu sinzi ko ariko barabibona, Evariste Ndayishimiye muri iryo tegeko yaduze, yihaye ubundi bubasha, kandi yihaye ububasha mu itegeko rya mbere butari burekuriwe umukuru w'igihugu. Kumbure iyo anapfumwa aguma muri iyo ntumbero y'itegeko rya mbere, bapfumwa biyumvira ingene hobaho uwundi muntu yitwa imboneza, aheza akazezwa ayo mabanga y'imboneza, kubera ko ari ibikorwa bitari ivy'umukuru w'igihugu. Ariko Ndayishimiye yashimye kwiha ayo mabanga wenyene yarajejwe iyo mboneza. Guhindura itariki ivyo bintu bizoberako, naho nyene harimwo ikintu gihambaye. Uravye ko itegeko rya mbere ryari rimeze, ryari itegeko imboneza ivuga ijambo inyuma y'ijambo rihambaye ry'umukuru w'igihugu, ikaboneka ko isumba umukuru w'igihugu. Ariko ubu iryo jambo rigiye gushigwa imbere y'ukwezi kw'indwi, imbere y'umunsi mukuru wo kwikukira, bica uwoba wese muri ico kibanza ubu yosanga ijambo ryasubiye kuba ritoyi uravye iry'umukuru w'igihugu. Nivyo novuga aya mategeko abiri atandukaniye ko umuntu atabiravye neza womengo ni itegeko rimwe, ariko ni amategeko abiri arimwo ingwano ijanye no kwigarurira ubutegetsi, bitaboneka umuntu atoshoka abona mu mwanya wa mbere. Ikindi ca ndangiriza ko kintu nkunze kuvuga, gushika uyu munsi Abarundi ntibabwiwe icishe Perezida Nkurunziza. Gushika uyu munsi inama shikiranganje, leta y'u Burundi, igihe itangaza urupfu rwa Perezida Nkurunziza, yavuze gusa ko umutima w'umukuru w'igihugu wahagaze. Ingwara zose, impfu zose, yaba uwurashwe, yaba uwugwaye, yaba uwugize isanganya, umuntu wese mu gupfa umutima urahagarara. Batubwiye gushika ubu ko umutima w'umukuru w'igihugu wahagaze, ariko ntibigeze batubwira ikintu cateye uguhagarara k'umutima w'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yapfuye amaze iminsi 2 mu bitaro. Yinjiye mu bitaro itariki 6 z'ukwa gatandatu, aca apfa itariki 8. Bisigura ko acinjira mu bitaro hariho ikibazo. Ico kibazo yari afise cari ikihe? Ivyo bintu ntivyabwiwe Abarundi gushika ubu. Abarundi bari ngaho batazi ivyabaye, ivyo ari vyo ku mukuru w'igihugu wabo. Ikindi mbere nokongerako nuko n'ikiziga c'umukuru w'igihugu kitigeze cerekwa Abarundi. Ubundi mu bihugu uko tumenyereye bigenda ku isi, mu bihugu bitandukanye, umukuru w'igihugu apfuye urupfu rusanzwe baramwerekana, Abanyagihugu bakagenda bakamwunamira. Na Perezida Nkurunziza iyo bishitse akaja guherekeza abandi bapfuye, twarabonye aherekeza vuba cyane, yari yaherekeje Terence Sinunguruza yahoze ari cegera ca mbere c'umukuru w'igihugu. Naho bataba beretse abantu bose ikiziga, isandugu barayugurura, tukabona abategetsi bagiye kuraba ikiziga, bakunama, bakarengana. Nawe nyene yarabikoze. Ariko igitangaje, ikiziga ca Petero Nkurunziza nta n'ifoto yigeze yerekanwa. Basi bareke kucereka Abarundi. Ntitwigeze tubona n'abategetsi bo nyene babugurura isandugu ngo baje kumwunamira, babone ko ikiziga bakibonye. Sinzi ko abantu bavyibuka, amafoto yose yerekana Petero Nkurunziza bamusohokana muri biriya bitaro, bamaze gushira mu isandugu, bariko baramunyonga kuri kajya kantu batwara ko isandugu. Mugabo nta na hamwe bigeze berekana abategetsi baja kunamira ikiziga ciwe. Aha rero hariho ibibazo bikwiye kwishurwa, Abarundi bakabwirwa icyahitanye Perezida Nkurunziza. Narijya hariho urukurukuru rwinshi rw'ibivugwa vyoba vyaratuma Perezida Nkurunziza ashobora guhabwa nk'ishano, ashobora kwicwa. Kandi mu bihuha vyabayeho, harabayeho n'abambitswe mu mwanya wa mbere ibara ko boba bamuhaye ishano. Umukuru w'igihugu yishwe n'iki? Ivyashobora kumutwara biriho byinshi, uretse ko imyaka 5 ya nyuma yatwaye yari yakweze ishavu ryinshi ku bantu benshi bari gushobora kwipfuza ko apfa. Hariho kandi iryo nyinyurana ry'ubutegetsi, aho bamwe bashobora kugira bati: "Yatubeshe ngo agira aveho, ariko ntavuyeho kuko yihaye ububasha burenga bw'umukuru w'igihugu, atanibwitwa shingiro rivyemera." Twibutse kandi ko mu ijambo igihe asenga, asengera amatora, yari yavuze irindi jambo uwo menga yaragobetsemo riteye ubwoba. Yavuze ati: "Uwuziba amatora azibonerako." Uwuziba amatora, umuntu aravye amatora aheruka yokwibaza uwo yavuga ashobora kwiba amatora yari inde. Burya yavuga Rwasa ko yokwiba amatora? Rwasa nta matora yokwiba, nta bubasha yari afise bwo kwiba amatora. Abashobora kwiba amatora bari abafise ubutegetsi. Yoba yari yikeka ko abo bari kumwe baziba amatora? Turibuka bavuga inyuma y'amatora inama zabaye za ba général mu ntara ya Gitega, baba bavugana ingene bahinyanyura ibyavuye mu matora. Ubwo yoba yaravyemera? Ubwo ntibamuhotoye ku buryo ariwe avyemera ku nguvu? Ngaha hose hariho ibibazo kumbure vyoshobora gusigura ibintu byinshi bitumvikana biri kuri urwo rupfu. Aha rero niho norangiriza kwishura kino kibazo cya mbere. Nagifatiye umwanya munini, mu mbabarire. Ndaza kugerageza ku bindi bibazo, nze ndishura, nze ndatanga inyishu zigufi zigufi. Mwaramutse canke mwiriwe, bavandimwe dusangiye ijambo kuri uno mugoroba. Reka ndabaramutse, ndabifuriza amahoro y'Imana muri rusangi, umwe umwe wese mu cubahiro ciwe aho muherereye ku mpande zine z'isi. Reka nongere ndamutse umutumire Nininahazwe Pacifique, ndabifuriza ikiyago ciza, ijambo ryiza, tuyage duhuza, mudusigurire ivyo tutumva n'ivyo tutazi. Ikibazo nari mfise, nashaka musigurire ijambo intwari. Intwari ni ijambo risigura iki? Kuko murabona Ikirundi burya nasanze kigoye cyane, hari two benshi nasanze umenga turacitiranye. Kwitwa intwari burya ni gisigura iki? Intwari ni iki? Intwari vyoba ari bimwe n'uba narabonye vyakozwe muri 2015, uwari kwitwa intwari yari kubihagarika, akaba ariwe yasasira indava ikibi cyariko kirakoreka mu bene gihugu. Mwaramutse canke mwiriwe, bavandimwe dusangiye ijambo kuri uno mugoroba. Reka ndabaramutse, ndabifuriza amahoro y'Imana muri rusangi, umwe umwe wese mu cubahiro ciwe aho muherereye ku mpande zine z'isi. Reka nongere ndamutse umutumire Nininahazwe Pacifique, ndabifuriza ikiyago ciza, ijambo ryiza, tuyage duhuza, mudusigurire ivyo tutumva n'ivyo tutazi. Ikibazo nari mfise, nashaka musigurire ijambo intwari. Intwari ni ijambo risigura iki? Kuko murabona Ikirundi burya nasanze kigoye cyane, hari two benshi nasanze umenga turacitiranye. Kwitwa intwari burya ni gisigura iki? Intwari ni iki? Intwari vyoba ari bimwe n'uba narabonye vyakozwe muri 2015, uwari kwitwa intwari yari kubihagarika, akaba ariwe yasasira indava ikibi cyariko kirakoreka mu bene gihugu. Ego, akabazo ka kabiri nashaka kubaza Pacifique Nininahazwe. Bo turumvise yuko umukuru w'igihugu ahari ubu Varisito Ndayishimiye ari we aherutse gushirako umukono wa nyuma wemeza yuko wemeza ko Nkurunziza agiye kuzogirwa intware mu gihugu cose. Ikibazo nashaka kubaza ni iki: none ivyo vyaramaze kuba, vyarabaye, kuko ngo nyene imbugita niwe ifashe ikirindi. None ubwo kuko ngo ntawuhora ku ngoma, na Herode yarayivuyeko, ubwo igihe tuzoronka intwari nyantwari, tureke aba biyitirira ubutwari, iryo tegeko hari ukungene umuntu ashobora kurifuta rikavaho burundu, hama akazokwitwa umunyagihugu asanzwe? Kuko ngo ntawuburana ngo ntawuburana n'ikiziga, kuko ntituri mu buburanyi. Ibyo twabuze twarabibuze, abo twabuze bacu tuba twarababuze, ba Jeanne Paul badutanguriye, baruguruye imihora, bo baragiye. Imana izobahezagire, bafashirize iyo bari, ni baze basangire izuka n'abandi. Ikibazo nanifise nico nashaka kubaza: iryo tegeko rirashobora kuzohinduka mu myaka ntazi? Nimugira iteka. Ndaramukije umutumire dusangiye ikiganiro. Ndafise akabazo nshaka kubaza kuri ibi vy'uyu munsi w'itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu, aho bibuka umunsi bitiriye gukundisha igihugu, bagaca bawitirira ko ari umuhisi Pierre Nkurunziza akwiye kuba guide suprême. Vyaremejwe, inama nshingamateka, umukuru w'igihugu, aho bica kugira ngo itegeko ryemezwe, vyarabaye. Ariko hagati yaho hari ikindi gice tubona kivyumva nk'uko umushingamateka Fabian Bamukiryanino yabivuga mu nama nshingamateka. Amendement uko yariko aravuga, uko avyumva, vyumvikana ko hari benshi bari ku ruhande rwiwe bavyumva nkawe, bati kumwitirira ko yoba imboneze yo gukundisha igihugu ntabikwiriye, kuko hari amakosa menshi yakoze. None ko inama, inzego z'igihugu zavyemeje, abo baba batavyumva kumwe n'izo nzego bazokora iki kugira ngo iciyumviro cabo came cibukwa? Mbega hoho ko iyi tegeko ryamaze kwemezwa, bizomara iki kuba ijambo ryavuzwe, intererano zavuzwe mw'itegurwa ry'itegeko ziciye zifatirwako kugira ngo nabo berekane ko bahari? Mbega ivyo ntaco bizotosekaza mu kijanye n'ivy'ubumwe turirimba canke twifuza mu Burundi? Mbega icokorwa kugira ngo Abarundi banywane cane kurusha coba igiki? Murakoze. Utubazo twaje dukurikirana mu nyuma twose mbona dusa n'uduhuriye ku kintu kimwe. Bose basa n'abagira bati: n'igiki cyafatiweko kugira ngo Perezida Nkurunziza yitwe guide suprême du patriotisme? Kimwe nabuze neza ingene kivuga mu Kirundi, nimba ari imboneza yamaho canke imboneza y'ikirenga mu bijanye no gukunda igihugu. Bose bagira bati: turavye ivyaranze intwaro yiwe, ntitubona ko uyo muntu yarakwiye kwitwa gutyo. Mbere umwe aranasaba ko twamufasha gutahura ijambo intwari, ati: mbega n'igiki bita intwari mu Kirundi? Noba mbeshe novuga ngo ndi umuhinga w'amajambo y'Ikirundi. Hariho umwana bakunze kuvuga amajambo iyo yazananye. Hamwe mu batwumviriza hoba hariho nk'uwuzi neza ijambo intwari iyo ryazananye, ico ryaje risigura mu ntango, yoba adufashije, kuko iyo bariko barasigura umuzi w'ijambo iyo ryazananye, nanje bihora binyohera, usanga iryo jambo uca uritahura gusumba. Uko je ndarifise uko numva, uko ndaryumva gusa, aho nabonye ryagiye rikoreshwa. Intwari irashobora gukoreshwa ku bantu bari mu rugamba, igihugu kibangamiwe, iyo Uburundi bubangamiwe, ugasanga umuntu yarabangutse, yarakoze ibintu bikomeye cyane mu rugamba, agatabara igihugu, agaha inguvu n'abandi bose, bakavuga bati: ni ukuri. Uyu muntu yatubereye intwari muri runo rugamba twari turimwo. Intwari kirashobora gukoreshwa no mu bundi buzima busanzwe, bivana n'urugero. Umuntu arashobora kuba intwari mu muryango wiwe, umuntu arashobora kuba intwari mu wundi mugwi wose yoba arimwo, bafatiye ku bikorwa bafata ko ari ibidasanzwe yakoze, atari ibikorwa vy'umuntu uwo ari we wese, kandi bikaba ibikorwa vy'ineza. Intwari zama kenshi zihagarariye gutabara, gukiza, kuzana umwumvikano, gufatanya abantu. Ubutwari kandi burafatanye no kurinda. Umuntu w'intwari kenshi aba ari umuntu arinda, umuntu w'umunyabwoba sindumva aho bamwita intwari kubera ubwoba yagize. Usanga harimwo ico kintu co kurinda. Ubutwari burafatanye no kurinda, ubutwari bukaba bufatanye no gukora ibintu bikomeye cyane atari uwo ari we wese yari kubishobora. Ubutwari kandi burafatanye n'ubwizigirwa, umuntu abera umwizigirwa abandi. Uko niko numva intwari, ariko siniyita umuhinga w'amajambo y'ikirundi ku buryo nokwemeza ngo ndabizi. Rero bamwise intwari, bamwise mbere ntibanamwise intwari, buriya bo ntibamwita intwari, bo bamwita imboneza. Imboneza nayo ndayumva nk'umuntu atwaye urumuri, abantu bari mu mwijima, abantu bari mu mwijima, akabaha urumuri rubabonekeshereza, bakabona aho baca, bakabandanya batekanye atakibakomakoma, bari hamwe mu mahoro, akazana umuco ahari umwijima, akazana umuvukano ahari umujyano, akazana ituze ahari habuze amahoro. Umuco uzana amahoro, umuco uzana ukumvikana, umuco uzana ubuvukanyi. Niko numva imboneza, uwo muntu azanye umuco ahari ubujuju hakaza ubwenge. Mbega none uwo murongozi yahora arongoye Uburundi yoba yakoze ivyo? Yoba yasize Uburundi bwarafatanye kurusha uko yabusanze, canke yasize Abarundi baratatanye? Ni rya jambo rya mbona ryishurwa na wa mushingamateka, agenda hafi nusu y'Abarundi barasubiye kuja mu buhungiro, kandi yari yaje Abarundi bumvikanye, Abarundi bashizeho amasezerano abahuza, Abarundi basubiye gusubira hamwe, abahunze bariko barataha, we wagenda inusu y'umuriyoni w'Abarundi basubiye kuba impunzi. Nibwo butwari? Ntavyo nzi, ntaco nzi. Ico bise kuzana umuco ukafatanya abantu, sinzi ko ari ico. Namaze kuvuga ko mpagarara cyane ku byaranze intwaro, sindi ko mvuga umuntu, buriya nshimikira cyane ku ntwaro yiwe. Ku bwanje simbona neza ico bagombye kutubwira, ariko kandi subire ndabwire ko nabivuze ko ntatahura ico bamwise. Mu kumwita imboneza sindabitahura gushika ubu. Si imboneza, navuze nti itwaye urumuri abantu, ikaca inzira abantu bagakurikira. Rero uwapfuye bamwise imboneza y'ikirenga, ntavyo nzi ico bisigura, namaze kubivuga, ibyo sinza kubitebako. Hari uwundi yabajije mbere musa n'ababihuriye ko muri na benshi, aho mugira muti mbega hoho ko bamwise uko bamwise, hanyuma hakaba hariho uwundi mugwi w'Abarundi utavyemera, birashoboka kuzohinduka canke karabaye vyaraheze, bizoguma biri gutyo? Jewe aho nkunda guhagarara ku bibazo bene ivyo, ku bibazo kenshi bijanye n'abantu bapfuye, ntabwo nkunda gushiramwo inguvu zikomeye zo kuja kurwana n'abapfuye. Nimba hariho abo biha amahoro, abamukunda bumva banezerewe, bakumva birabahaye amahoro kuko babuze umuntu wabo, bakumva barafise ico bamwise, ni ukuri jewe nta na kimwe bintwaye, nta na kimwe bintwara uko bomwita kose, kuko ni kuri bo, ni imboneza yabo, ntabwo ari imboneza yacu, si imboneza yanje. Mugabo abiyumvamwo ko ari imboneza yabo, bakabona ko vy'ukuri ari we bamurikiye, ari we bakurikiye, jewe ntaco bintwaye, kuri bo ni imboneza yabo. Hageze ko bamwibuka, abantu nibabareke bamwibuke, bamwibuke mwituze, bapfe mu kumwibuka kudahonyora abandi Barundi. Hanyuma ku rundi ruhande turi abandi Barundi benshi tubabaye kubera ko dufise Abo twabuze twatswe n'intwaro y'uwo muntu, natwe nyene nitwubahirizwe. Umuntu wese yubahirizwe. Ujya mubabaro bagize mu kumubura niwo mubabaro twagize turiko turabura bene wacu. Ujya mubabaro bagize, umuryango wiwe wagize ubuze serugo, niwo mubabaro nyene igihe bica aba FNL hariya i Muyinga, bakabasogota ibiti, bakabata mu Ruvubu. Igihe babica kuriya, niwo mubabaro abana babo bumvise, niwo mubabaro abakenyezi babo bumvise, nuwo nyene. Uyu mubabaro indongozi, abambe abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD bamukunda, kuko si bose nabo nyene bamwiyumvamo, abamukunda vy'ukuri bumvise babuze uwo bari basangiye ivyiyumviro vya politike n'urugamba, nibumve ko ari wo mubabaro twebwe natwe twumvise umunsi badutwara Ernest Manirumva, twari dusangiye urugamba rwo guharanira agateka k'Umurundi. Uwo mubabaro niwo twumvise. Kurya bashaka kuja kwibuka imboneza yabo, natwe niba tureke hageze ko twibuka Ernest Manirumva, tugende tumwibuke mwituze atawudukomakoma, natwe batwubahirize hageze ko tumwibuka. Nibibe gutyo, kuko umubabaro bumvise niwo natwe twumvise. Ujya mubabaro abavukanyi biwe bumvise niwo mubabaro nyene abavukanyi bakomeza amahoro bumvise umunsi Jeanne Pomuseni komeza amahoro, umwana w'imyaka 17, yarashwe n'umupolisi mbona nkubone, amurasa afukamye hasi amanitse amaboko, aramurasa ngo kuramo ako nyene. Ujya mubabaro bumva abavukanyi b'iyo mboneza niwo mubabaro abavukanyi bakomeza amahoro bumva. Rero nibareke kujya bo nyene bagenda kwibuka imboneza umuvukanyi wabo, bareke abumva bababaye kubera komeza amahoro nabo baze bamwibuke, bongere bavuge bati uwatwiciye ninde kandi nahanwe. Niba twubahiriza uriya mubabaro wumva niwo mubabaro inshuti za Janine Ntiranyibagira, uyu mukenyezi yahamagawe ku telefone umunsi Petero Nkurunziza apfa. Uyu mukenyezi yakora muri Mutuelle de la Fonction Publique, hanyuma aragenda ntibigera basubira kumubona. Amakuru twe dufise avuga ko yoba yishwe n'abantu bo mw'iperereza, boba bagiye kumuta ku mase, yoba yahambwe ubwo nyene n'abiwe batamubonye, yoba yaraciwe igikonjo. Uwo mubabaro umuryango wa Janine Ntiranyibagira ufise usa n'ujya mu mubabaro umuryango wa Petero Nkurunziza ufise. Rero uko nyene twese twubaha ko bagenda kwibuka umukunzi wabo, imboneza yabo, niba twubahirize natwe twibuke abacu bose twabuze, hanyuma tugende no kubaza tuti mbega umuntu wacu yishwe n'iki? Rero bagenzi, ntimuje mu rugamba rwo kugwana n'uwibuka wiwe, ntimuje mu rugamba rwo gufuta amazina abantu bise umuntu wabo babuze. Ubwo si urugamba rw'iteka, ubwo si urugamba rwacu. Bamwumva ko ari imboneza, ni imboneza yabo, bibaha amahoro, ni tububahirize mugene bamwibuka. Hanyuma natwe batwubahirize iyo turiko turabwira ko tubabaye, twibutse inzirakarengane zitagira uko zingana zishwe muri iyo myaka 15 y'ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza. Nibavyumve, batwubahirize, baduha akanya, batureke natwe iyo turira, natwe iyo tuvuga, natwe iyo tubaza, batwubahirize, twibuke abacu twabuze batubabaje, tutabwiwe n'icyabatwaye icyo ari cyo. Bamwe basogoswe, bamwe batawe mu binogo rusangi, bamwe igihugu cyose cyuzuye cyabaye nk'imva, igihugu cyose ahantu hose ari ibiziga biguma bihambwa. Bajya bose nibareke tubavuge amazina, nibareke tubibuke, nibaduhe akaryo twese twibuke, umwe wese yibuke umuntu wiwe. Ukwibuka kwacu ntabwo bisigura kugwanya ukwibuka kw'abandi. Bamwe bose nibubahirizwe mu kwibuka kwabo, mu kwibuka abo babuze. Ntihagire uja muri urwo rugamba rwa gutyo, ntihagire uja muri ivyo. Nayo ubundi izina bamuhaye Navuze nti ubwa mbere bwo wewe wakigiha ntibisa n'abari muhaye ubu. Wakigiha ryari izina ry'ubutegetsi ryamushyira hejuru y'umukuru w'igihugu, ryamutuma abandanya ategeka umukuru w'igihugu ahari cyangwa anamucunga. Uyu munsi yaragiye, si hakiri. Izina bamuha kumbure ni izina ryo kwerekana umubabaro bagize no kumwubaha, ni uko ari ubutegetsi bw'intwaro yiwe. Ntavyo nzi ko iyo CNL bayireka igatwara inyuma y'amatora, ntavyo nzi ko CNL yari kugumizaho iryo tegeko rimwita imboneza yo hejuru y'ikirenga idasanzwe. Ntavyo nzi ko CNL bimwita gutyo. Ntavyo nzi ko CNL nayo yari gushyiraho uwo munsi wo kumwibuka gutyo, kuko urupfu rwa perezida ni perezida aba ari umuntu. Perezida apfuye ntibica bihinduka umunsi yapfiriyeko ngo tuzokwama tumwibuka. Ivyo ntibikenewe, kiretse iyo ugupfa kwiwe kwari gufatanya n'ibintu bibabaje bindi. Ariko urupfu rusanzwe, ko batubwira ngo yishwe n'indwara, umutima warahagaze gusa, ivyo ntibyasigura ko umunsi w'urupfu rwiwe uhinduka umunsi igihugu cyose gihagarara. Mugabo twebwe twashimye, ndagwenda garutse, kuko baduhaye akaryo keza ko kuzohora twibuka abacu bahitanywe n'iyo ntwaro y'uwo muntu. Nuko ndakibona. No mu myaka ya kera burya n'abandi barahawe amazina akomeye, byarabayeho. Uyu munsi ndumviriza mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, cyane cyane nkenguzamateka, bariko baravuga cyane iri bara ryabaye mu 72. Ni ibara vyabaye na kamaramaza, nico kintu ca mbere kiriho gitandukanya Abarundi gushika uyu munsi. Ariko ico abantu b'uno munsi, abavuka uyu munsi, bo batazi nuko muri iyo myaka intambara y'ico gihe iheze mu 74, umukuru w'igihugu yari ariho ico gihe yaciye aduga ipete. Yari colonel, acaba lieutenant général. Imyaka myinshi cyane niwe muntu wa mbere yari yaragize iryo pete wenyene. Mbere yanitwa libérateur du peuple murundi, yitwa uwacunguye Abarundi, niko yitwa muri iyo myaka yiwe ya nyuma y'ubutegetsi. Mbega kuba barabimwise, uyu munsi abandi barabimwita, ntavyo nzi. Ariko aba kumbura bamuhaye iryo zina bo barumva ubutwari bwiwe. Abamuhaye iryo zina bo barabona ko ari intwari kandi akomeye, ari umuntu biyumvamwo mu gihe cyabo, ntawe uza kubahaririza. Rero nabo uyu munsi umuntu aragiye, abandi baravuga bati ku ntwaro yiwe twabonye amahano atagira izina, mugabo abandi bakavuga ati niyo mboneza twaronse, bakamushyira no mu mategeko bakabimwita. Ntacyo twebwe bidutwara, nimba bibaha amahoro tuvyubahe gutyo, tubasabe gusa nabo batwubahe iyo turiko twibuka abacu. Ikintu cya mbere nabonye kibi ku bicanyi, umwicanyi arakwicira uwawe, akongera akipfuza ko umukomera amashyi ko yakwiciye uwawe, akongera akipfuza ko umubwira ko yagize neza igihe akwicira uwawe, akipfuza ko wibagira izina ry'uwawe, akipfuza ko umushigikira ukaba hamwe nawe, uwawe nawe ukamugira ubusa, uwawe akitwa izina bamwisebo. Baripfuza gutyo. Abicanyi ba kera n'abicanyi b'ubu bose bagiye bifata gutyo. Ariko reka tubabwire tuti abantu bacu mwishe bafise agaciro, ntituzobibagira ngo nuko mwihaye amazina yandi canke mwebwe mwabise uko mwashatse. Abantu bacu bafise agaciro kose, natwe dufise uburenganzira bwo kubibuka nk'uko namwe mwibuka abanyu canke uwanyu. Nico niryo jambo mbona twese twohagararako. Ndakengurukiye rwose n'aba babajije tuno tubazo. Hari uwa mbere abajije n'ishavu ryinshi, kandi ndaryumva, agira ati reka n'ukuri turekere umunsi, uyu munsi wuturekere twibuke imboneza yacu, hanyuma abo bandi namwe muze mugire ubundi munsi muzobibukirako. Ati nimureke guhindura ibyanditse muri décret, nimuyisome uko yanditse nyene, hanyuma muyivuge uko nyene biri. Yanongeye ko ahaca ahuriza mbere n'uwundi, ati mu Burundi habaye ubwicanyi bwinshi cyane, si ubwo bwonyene bwo ku ntwaro ya perezida Nkurunziza, ati hariho n'ubundi bwicanyi bwinshi. bwinshi mbere umuntu akwiye kuvuga ko biza gusa n'uyu wo munsi yaciye avuga ibya jenoside, agira ati umuntu nkeka ariko avuga jenoside ya bamwe, abandi akabiyobagiza. Reka rero mbanze nje kuri ino shavu ry'uno muntu, ndamuhumurize. Ngira nimba yakurikiye ikiganiro mu ntango no mu bindi bice, nari namaze kwishura ko nashimitse rwose ko ata kibazo je mfise n'abibuka imboneza yabo, nta kibazo na gitoyi binteye. Hari n'abagira bati akaryo kabonetse ni ukuzofuta iryo zina, ntihagire uwuzosubira kumwita gutyo. Ni ukuri nabwiye ko jewe ntahagaze ngaho, nta ngwano y'abapfuye ndimwo, iyo ntayo ndimwo. Uwapfuye navuze ko abafise abamukunda, abafise umuryango, abafise abo basangiye ibikorwa, bo bafise uko bamubona kandi bashobora no kumutorera izina bashatse bamwita. Ku bwanje abo ni ukububaha gutyo. Rero ntababazwe n'ico, je ndashigikiye ko mwibuka uwo mwabuze, ndashigikiye ko mwibuka uko mumwita kwanyu, navyo ndavyubaha ko ari uko mwebwe mumwita. Rero kuri ico nta ngorane n'imwe ndahafise. Ku kuvuga ati nti abandi ntibibukwe uwundi munsi, mureke kubibuka uwo munsi, naco nagisiguye bihagije impamvu ariyo tariki yonyene dufise yo kumwibukirako. Navuze ko imyaka 15 Perezida Nkurunziza yatwaye igihugu, kuva mu 2015 gushika ku munsi anapfirako, intwaro yiwe yagumye ibamwo ubwicanyi bwinshi cyane. Nta yindi ntwaro n'imwe dufise yabaye gutyo kuva mu ntango yayo gushika mu mpera yayo, ata gihe c'agahengwe kibaho, bukuguma rukwica. Hanyuma ugasanga iyo ntwaro ababuze bamwe baterwa ubwoba, nta matohoza abaho, nta butungane bukora. Ni intwaro ifukira ababa ariko barica, igatera ubwoba ababa babuze ababo. Kubera ko rero iyo ntwaro itigera iduha akanya na gatoyi ko kwibuka abacu natwe, kubera ko iyo ntwaro ihari itigera yemera ko natwe twabuze, itigera yibuka ko natwe dufise iryo teka ryo kwibuka umuntu wacu, kandi ko umuntu wacu aba afise iteka. Nico gituma uwo munsi Perezida Ndayishimiye yashizeho w'itariki 8 z'ukwa gatandatu ariwo twafashe wo kwibukirako abacu natwe bishwe muri iyo myaka 15 yose bidahagaze, ku buryo n'iminota mike y'amasaha makeyi Nkurunziza acikanye, ivyuma vyakora akazi yo kunyuruza no kwica vyabandanije bikora. Turabaha izina ry'umukenyezi yanyurujwe uwo munsi nyene. Rero twebwe iyo tariki twayifashe kubera ico, nta na hamwe dufise vyahagarikiye ngo tuvuge ngo twibuka b'itariki iyi, ngo twibuka b'itariki iriya. Nuko intwaro yose kuva ku ntango gushika ku mpera yaranzwe n'ubwo bwicanyi. Iyaba twogize tuti nk'uko ngo wari ubivuze, noca nkubaza nti none nka Janine Ntiranyibagira yanyurujwe itariki 8 Ruheshi mu 2020, tuzohora tumwibukira kuyihe tariki? Kw'iyo tariki nyene mwabuze imboneza ariyo tariki twabuze Janine, tuzomwibuka kuyihe tariki? Janine tumwibuka itariki 8 z'ukwa gatandatu, tukaca aja mu murongo umwe n'abo bandi bose bagiye baricwa ico kiringo cose c'imyaka 15. Nuko ikibazo cifashe, ntabwo twaje kubatera ku itariki yanyu, ntabwo twaje kubasita, twebwe twaje kwibuka abiwacu, kandi ntitubabujije kwibuka uwiwanyu. Bandanye mumwibuka, bandanye mumutera iteka, mukora ibirori vyiza, tukabasaba ko natwe mwotwubahiriza mukatwubaha iyo turiko turavuga ko twabuze abacu, nabo bagira itariki, nabo bibukwe, nabo babe abantu, kandi tuzobandanya tubikora. Ku kibazo kindi wagize uti si iyo myaka 15 gusa abantu bapfiriyemwo, ico turagihuza rwose 100%. Uburundi bwabuze abantu batagira uko bangana. Nahereye kuvuga tucikukiye, muribuka n'imbere yaho murazi ko twabuze Rwagasore, kandi turamwibuka itariki 13 z'ukwicumi. Imyaka yakurikiye navuze nta basendikaliste mu Kamenge, hari umusenyeri inyuma yishwe, n'abandi n'abandi n'abandi. Navuze umushikirangoma wa mbere Ngendandumwe, navuze mu 65 abandi bantu bahaguye, navuze abishwe 69, navuze 72 abandi batari indiri n'indiri, ari nawo mwaka udutandukanya rwose Abarundi. Nari nageze ku 88 muri Ntega Marangara. Inyuma yaho n'abandi benshi, umuntu yovuga ubwicanyi, igandagurwa ry'umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye n'abo bakorana, abo bahora bibikwa itariki 21 z'ukwicumi. Umuntu yovuga indiri z'Abarundi baciye bicwa inyuma y'urupfu rwa Perezida Melchior Ndadaye. Umuntu yovuga Abarundi ndiri bishwe mu ntambara zaciye zikurikira kuva mu 94 gushika ngira byitwa ko intambara mu Burundi basinye amasezerano yo guheza intambara burundu mu 2008. Ni ikiringo kirengere cyane cabayemwo intambara. Hariho abanyeshuri bishwe muri Kaminuza y'u Burundi, mpora mbona bibukwa itariki 11 y'ukwezi kwa gatandatu. Hariya muri kaminuza harabaho ibirori vyo kubibuka. Hari abandi bagiye bapfa mu bindi bihe bitandukanye. Rero benshi muri iyo migwi y'abagiye barapfa usanga hariho ababibuka, ugasanga abagira bati imiryango y'ababuze 65, hariho abo maze kumva baja hamwe bakabibuka. Imiryango y'ababuze 69 barafise ishirahamwe ryabo, murambona bagora bakabibuka, naho bidakunze kuvugwa cyane. Mu 72 ho murabona umurindi biriko birafata no mu gihugu, bagira bati vyitwa izina bimenyekane. Ikibabaje gusa ku 72 ni uko bitera vyitwa ivy'uruhande rumwe, bashaka kwemeza Abarundi ko hapfuye Abahutu gusa, kandi 72 Abatutsi barapfuye, barishwe mu buryo bubabaje cyane, kandi bikorwa n'abari babiteguye. Baje bavuga bati mu bice n'inda mumene, bari bariho baje bavuga gutyo. Intumbero yari yo guhonya zina Mututsi ako kanya. Hanyuma haraho ubutegetsi bw'ico gihe nabwo bwakoze amarorerwa, indiri z'Abahutu baricwa bimwe by'agashinyaguro, abatari bake atawuzi n'iyo bahambwe hariho. Abo nabo yaba ababishwe n'ubutegetsi bwe mu 72, yaba ababishwe mu mwanya wa mbere, bose bakwiye kwibukwa, kandi imiryango yose yabuze ikwiye guhabwa akanya ko kwibuka ababo, kandi bikaba mu iteka, Umurundi wese yabuze akubahirizwa. Ababuze mu 88 ndatanguye kubona navyo nyene bivugwa cyane. Ijya myaka ya Ntega Marangara biratanguye kuvugwa muri kino gihe, biratanguye kuza biraza bikagaruka cyane. Nabo barafise uburenganzira bwo kwibuka ababo. Nabo nyene nibutse ku mwanya wa mbere hapfa Abatutsi bo muri ayo makomine, mu mwanya ugira kabiri hagapfa abanyagihugu b'Abahutu cyane cyane igihe igisirikare kije ko kije guhagarika intambara yo kwibera aho hantu. Izo mpande zibiri zose zikwiye kubahirizwa hageze kwibuka ababo, ntihagire n'umwe yigera abuzwa kwibuka uwiwe. Ivyo mu 93 turibuka umukuru w'igihugu nabo bari kumwe. Ariko ku rundi ruhande biratanguye ko banka ko nk'Abatutsi nabo batemwe mu 93 ko imiryango yabo itibuka ababo. Ivyo ni ibintu bibi cyane, nabo no kubareka bakabibuka. Twarabonye ejo bundi abavyeyi b'abanyeshuri batuririwe kw'ibubu mu mwaka uheze babuzwa kuja ku ntatemwa y'abana babo, bakabuza kwibuka ko baburiwe ababuze abana aho hantu kandi bahatuririwe. Bategerezwa nabo nyene kubandanya barekurirwa kwibuka ababo. Ubwicanyi bwo muri kaminuza buraba, bakibuka abavyeyi, inshuti baraza kwibuka abanyeshuri b'Abahutu biciwe muri Kaminuza y'u Burundi. Abo bose ateza kubahirizwa. Abi ibugendana aho abadéplacés batari bake b'Abatutsi baturiwe mu ikambi y'abateshejwe izabo yo ngaho ibugendana, abo nabo nyene, abo bishwe gutyo bategerezwa nabo nyene kwibukwa, imiryango yabo igahabwa uruhusha rwo kwibuka. Abapfiriye kwitaba bishwe, bavuga ko bishwe n'igisirikare ico gihe, imiryango y'ababuze kwitaba iteza kwibuka. Imiryango y'ababuze mu bindi bice bitandukanye, abadéplacés b'icampazi, abadéplacés b'ahandi hantu batewe bakicirwa, abo bose, ababuze bose nibahabwa uburenganzira bungana bose. Abarundi bose ako kahise kabi twaciyemwo tukwiye kukibuka kandi tukakiyamiriza kose. Natwe twabuze kuva mu 2015, twatswe igihugu, batwirukana hanze, tuba impunzi, abacu barabica, ivyacu biranyagwa, n'ivyitwa ubutungane butari ubutungane. Ivyo na twebwe dufise uburenganzira bwuzuye bwo kwibuka abacu. Dutegerezwa kwibuka Komeza Amahoro, dutegerezwa kwibuka Ephrem, Caporal Chef Ephrem Hatungimana, n'abandi bose baciye bakurikira muri ico kiringo gushika uyu munsi bakiriko baricwa. Abo bose bategerezwa kwibukwa bose, nta n'umwe yiciwe. akwiye kubuzwa kwibuka uwiwe, nta n'umwe. Aba FNL barafise uruhusha nabo gukwibuka bagenzi babo bishwe inshuro nyinshi cyane, haba bishwe i Muyinga, haba bishwe muri Safisha, indiri n'indiri z'abanywanyi ba FNL ya Rwasa bishwe muri Safisha, baba ababuriye mu Gatumba mu kw'icenda mu 2011, baba abandi mu bindi bihe, bose ababuze bose nibahabwa iteka ryo kwibuka ababo. Kuba rero mu bafise ubutegetsi mwabuze umukuru w'igihugu mukunda cyane mukamwita imboneza, ni mwumve uwo mubabaro mufise, mwumve ko ari wo mubabaro w'abandi Barundi bose, maze tugaruke kuri ya masezerano y'Arusha, aho tuvugana tuti: reka turabe ukuri ku vyabaye vyose bibi mu Burundi bwacu, tubivuge vyose, ahakenewe ubutungane bukore, ababikoze bahanwe, hanyuma duce umurongo twubake ikindi gihugu, Uburundi busangiwe na bose, atari Uburundi bwa bamwe gusa. Aho niho mpagaze. Uwambajije kuri iki ca jenoside, uyu nibaza ko yasomye nabi, ni ikibazo kumburengera c'icongereza, kuko aho ariko aravuga ntabwo byaciye muri Telegram cyangwa ahandi, byaciye cyane cyane kuri Facebook, nico ariko aravuga, aho twanditse mu ndwi iheze tuvuga kuri iyi tariki ya 8 Ruheshi ko Abarundi bakwiye kwibuka, ko ari akaryo keza duhawe ko kwibuka abahitanywe n'intwaro ya Perezida Nkurunziza, niko twavyanditse. Hanyuma mu mashusho twasizeho hariho icapa kimwe twasizeho, nico kiri kwiyongo "Genocide in Burundi, stop this movie". Ni icapa cyakoreshejwe mu 2017, cyakoreshejwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ry'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu bita FIDH, Fédération Internationale des Ligues de Droits de l'Homme. Babikoresheje muri raporo basohoye mu 2017. Iyo raporo yagabisha yerekana ko mu Burundi hagira habeho jenoside. Hanyuma bakora icapa kimeze nk'uko yoba ari filime banditse, bandika bati: iyi niyo filime idakwiye kuzoba, ngiyi filime idakwiye gusohoka, twese dukwiye gukora kugira ngo iyi filime ntibeho. Bariko berekana ingene bigeze kugabisha nk'uko nyene mu Rwanda mu za 93, isi ntiyabumviriza, haca harabaho jenoside y'Abatutsi mu Rwanda mu 94. Rero no mu Burundi bagira bati umurindi ibintu biriko birafata. Berekanye abasirikare ba ex-FAB ingene bariko baricwa, barerekana abandi bantu batari bake, umurindi vyariko birafata ivyo kubica. Ati no mu Burundi hatabaye kugaba, ibintu bikabandanya ku murindi biriko, harabaho iyindi jenoside. Uyu muntu rero ntababazwe ko nakoresheje ico capa, kuko ico capa cari kigabisha cerekana ko intwaro ya Nkurunziza yashobora kudushikana kuri jenoside, baravye umurindi ibintu vyari biriko. Ico capa nagisizeho kugira cibutse nyene amabi yakorewe muri ubwo butegetsi bwa Perezida Nkurunziza, n'ubwoba vyari vyageze ko aho hari ubwoba ko hagira habeho iyindi jenoside. Uyu muntu rero ntanyumve nabi, ni icapa kitari ikiwanje ca FIDH. Agiye no kuraba neza aho nagisize ko munsi biranditseko ati iki ni icapa c'ishirahamwe FIDH. Hanyuma ku cuko mvuze jenoside ya bamwe canke abandi vyotuma ntakaza ishusho, vyotuma abantu bambona nabi ngo mfise aho mbengamiye mvugiye ubwoko bumwe, ko bari ukwihenda. Jenoside ibaye noyivuga, ibaye noyivuga icese uko nyene. Ari jenoside ikorewe Abatwa, novuga ko habayeho jenoside ku Batwa. Ari jenoside ikorewe Abahutu, novuga nti jenoside yakorewe Abahutu. Ari jenoside ikorewe Abatutsi, novuga nti jenoside yakorewe Abatutsi. Nta soni vyontera, nta n'ubwoba vyontera, kandi sinotinya ngo mbega nakaza kumbona gute. Nta munsi n'umwe iyo hageze ko mvuga ijambo mbanza kugira ubwoba ngo mbega nakazohava ambona gute. Nta manota ndiko ndaca, sindiko nditoza ikintu, ndakivuga uko ndakibona mu kuri kwaco. Iyo hageze gutabariza abariko baricwa, sindaba amoko yabo, amazuru yabo canke iyo bava. Igihe cose hari umwana w'Uburundi bariko barahonyora, ndavuga. Igihe cose imbonerakure ziriko ziricwa, ndabivuga. Aba CNDD-FDD bariko baricwa, mpora ndavyiyamiriza. Bishe aba CNL, ndavyiyamiriza, mbere nkaca mbazwa ngo mbega usigaye ari umuvugizi w'aba CNL. Hishwe Umututsi, ndabivuga, nta soni mfise zo kuvuga ko Umututsi ariko aricwa, kandi ko mu byo ndiko ndabona bamuhoye bafatiye ku bwoko bwiwe. Sinzogira isoni zo kubivuga bikozwe. Ico rero ntihagire uwo kwibaza ngo yohava ntera ubwoba ngo ndatinya kuzovuga ikintu uko kimeze. Uko nzokibona nzokivuga, ntawe nsavye amanota, ntawe nsavye kuntora, ikintu nzokivuga uko kiri. Bishe umu CNL akazira ko ari umu CNL, nzobivuga ko bamwishe kubera ko ari umu CNL. Nta bwoba ndabifise ko banyita umu CNL canke batanyita umu CNL, ico iwanje si ikibazo. Ntihagire uwuzokwibaza rero ngo ivyo ndabitinya. Uwumva ashaka kumbona ukundi aza mbona uko ashaka, hazoba umunsi azotahura ko yanyihenzeko, hageze ko nawe ntabaza kandi ndabishobora, nzomutabariza ntaravye icari. Ico rero kikaba ngira kirangiriye ngaho. Rero mbona ikiganiro nacyo nyine dusa n'abagiye kukirangiza. Abari muri groupe nabishuye nka bose ku bibazo bagiye barambaza. Kumbure ngira ncishemwo ibindi bibazo nka bibiri canke bitatu by'abadasanzwe bari muri ino groupe. Nkipfuza uwafise iciyumviro abona ati hageze kwibuka bano bantu twohora tubigora gutya. Hagumye haza ivyumviro bijanye n'ibi vy'uko uwiswe imboneza atarakwiye kuvyitwa canke ibindi, ariko uwafise iciyumviro c'ingene tukwiye kuza turibuka abacu twabuze muri ico kiringo, ico ciyumviro naco coba ari ciza, coza kudufasha. Ndabashimiye muri groupe mwantumiyemwo ku bibazo mwambajije. Ndashimye ingene twaganiriye neza. Ubu naho mu kanya ndarangiza ikiganiro baje kwishura ibibazo bibiri canke bitatu vy'abandi. Ndaramukije umutumire dusangiye ikiganiro. Ndafise akabazo nshaka kubaza kuri ibi vy'uyu munsi w'itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu, aho bibuka umunsi bitiriye gukundisha igihugu, bagaca bawitirira ko ari umuhisi Pierre Nkurunziza akwiye kuba guide suprême. Vyaremejwe inama nshingamateka, umukuru w'igihugu, aho bica kugira ngo itegeko ryemezwe, vyarabaye. Ariko hagati yaho hari ikindi gice tubona kivyumva nk'uko umushingamateka Fabian Bamuciganino yabivuga mu nama nshingamateka, amendement uko yariko aravuga uko avyumva, vyumvikana ko hari benshi bari ku ruhande rwiwe bavyumva nkawe, bati kumwitirira ko yoba imboneza yo gukundisha igihugu ntabikwiriye kuko hari amakosa menshi yakoze. None ko inama inzego z'igihugu zavyemeje, abo baba batavyumva kumwe n'izo nzego bazokora iki kugira ngo iciyumviro cabo came cibukwa? Mbega hoho ko iyi tegeko ryamaze kwemezwa, bizomara iki kuba ijambo ryavuzwe, intererano zavuzwe mw'itegurwa ry'itegeko ziciye zifatirwako kugira ngo nabo berekane ko bahari? Mbega ivyo ntaco bizotosekaza mu kijanye n'ivy'ubumwe turirimba canke twifuza mu Burundi? Mbega icokorwa kugira ngo Abarundi banywane cane kurusha coba igiki? Murakoze.